АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу. Дукхахьолахь вай дегнаш чохь сингаттам латтаран бахьана кхечун баланаш шена тӀеийзабар ду. Цхьа хӀума хилча, и хӀума даздой дестадо цо. Шен бала боцург дукха дуьйцу, массо а хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, шега жоп доьхур доцуш долчу хӀуманашна юкъа гӀерта. Ткъа шуна дукха везаш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, синпаргӀат вара шуна. СинпаргӀато езаш вуй хьо, хьайн бала боцург Ӏаддита. Ойланаш дукха йойтуш, шайтӀано хьо дӀавихкина волу муш хадабе, баланех буьзна корта паргӀат баккха, Ӏаддита хьайн бала боцург, хӀокху Ӏаламан шен да ву хьуна. Наха лелочун хьокъехь хьоьга жоп доьхур долуш хӀумма а дац. ПаргӀат хила, хьенеха хьайга телефон ца тоьхнера алий, дог доьхна ма Ӏе. Шуна дукха везаш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре ирсениг вара шен дахарехь а, шен ламазехь а, шен доьзаллехь а, шен юучуьнгахь а, нахана гӀуллакх дарехь а, хӀокху умматан куьйгалла дарехь а. Ма бе хьайн дегӀан ницкъ. Ахь хьайн гӀайгӀа еш дерг хьайн дин, хьайн эхарт хилийта. Хьан даг чохь болу сингаттаман бахьана хьо ду, хӀунда аьлча хьайн бала мел боцучу хӀуманна юккъехь вехаш ву хьо. Хьайн гондӀа мел болчу нехан баланаш хьайна тӀеийзош, цундела оцу баланаш синтем эккхийна хьан даг чуьра. Синтеме хила, бакъдолуш дерриге халкъ ша кхоьллинчун ду хьуна. Халкъах жоп хьоьга доьхур дац хьуна. КӀелхьарваккха хьой а, хьайн доьзал а, Ӏаддита хӀара дуьне а, хӀара Ӏалам а. Цуьнан шен да ву хьуна дола деш. Ма ирсе дахар хир ду-кх стеган шен бала боцург Ӏадда а дитина, шен эхарт кечдарна и тӀеверзахь. Ма бакълийна-кх элча, Ӏалайхиссалам, стаг ислам дин хаза лелош хиларна белгалонех ду цо шен бала боцург Ӏаддитар.